wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beliau akan membacakan maqra wa kullu ma'i'in hingga al-ma'u alaih. Nyoe kubah keunteuk ah. Kubah keunteuk teuh dah lima ah. Teuh dua lah. Biar kembung. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun illal maniyya. Wa ghaslu jami'il abwali wal aurasi au arwasi wajibun illal baula sabiyyil ladzi lam ya'kulit ta'ama. Fa innahu yathuru bi rasyil ma'i alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, bermula ini itu satu pasal. Dan bermula tiep-tiep benda caé nyang keluar ianya benda caé daripada nyang keluar daripada dua boh jalan, itu meunajis. Kecuali nyang hana teungku, ia mani. Dan bermula rhah sekalian iék dan ék, itu wajéb ianya rhah, kecuali nyang hana iék sabi. Teuh sabi alladzi, nyang dipajoh ianya alladzi akan peue dipajoh akan makanan. Maka bahwa sungguhnya iék sabi itu suci ianya iék sabi. Mangat peue deungon suci? Deungon peucék ié, ho teuma peucék ié di ateuehnya iék sabi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, keu khabar mubtada nyang ka keubah teukeudi jih hadza. Waw ibtida geubina di peutah na mahé i'rab di huruf. Kullu mubtada, mubtada marfu' lam marfu' dhammah, pakon dhammah ka di isim mufrad. Hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Mudhaf kullu ma'i'in mudhaf ilaih, mudhaf ilaih majrur mudhaf majar kisrah, pakon kisrah di isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Kharaja fi'il madhi geubina di peutah na i'rab jih buet jih rafa' fa'il, dhamir alam jih fa'il teukeudi jih huwa. Min huruf jar bina di peutah na i'rab jih huruf. As-sabilaini nyang dipeujak mat jariyah, pakon ya ka najis isim tasniyah. Hukum isim tasniyah rafa' alif nasab ya jariyah. Najisun keu khabar, keu khabar marfu' lam marfu' dhammah, pakon dhammah ka najis isim mufrad. Hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Illa huruf istisna geubina sukun na mahé i'rab di huruf. Al-maniyya keu mustasna, keu mustasna mansub lam nasab fathah, waw fathah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Waw ibtida geubina di peutah na i'rab di huruf. Ghaslu mubtada, mubtada marfu' lam marfu' dhammah, pakon dhammah ka najis isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Mudhaf ghaslu jami'i mudhaf ilaih, mudhaf ilaih majrur mudhaf lam jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad. Hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Mudhaf jami'il abwali mudhaf ilaih, mudhaf ilaih majrur mudhaf lam jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Waw ataf bina di peutah na mahé i'rab di huruf. Auras, au arwasi, gata ba au abwali, gata keu beutôi, gata di majrur, majrur lam jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Wajibun keu khabar, keu khabar marfu' lam marfu' dhammah, pakon dhammah ka najis isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Illa huruf istisna geubina sukun na mahé i'rab di huruf. Bola mustasna, mustasna mansub lam nasab fathah, pakon fathah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Mudhaf baula sabi, mudhaf ilaih, mudhaf ilaih majrur mudhaf lam jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Alladzi isim mausul bina sukun bak mahé jar badai bak as-sabi. Lam huruf jazam fi'il mudhari' bina sukun na mahé i'rab di huruf. Ya'kul fi'il mudhari' majzum ngon lam, alamat jazam sukun, pakon sukun ka najis fi'il mudhari' majzum ngon lam. Alamat jazam sukun, pakon sukun ka najis fi'il mudhari' akhé. Hukum fi'il mudhari' akhé rafa' dhammah nasab fathah jazam sukun. At'ama keu maf'ul, hukum maf'ul mansub alamat nasab fathah, fathah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Fa, fa tafsir bina di peutah na mahé i'rab di huruf. Inna huruf nasab isim rafa' khabar. Buet hu dhamir bina di dhammah, ba mahé nasab jok isim. Yathuru fi'il mudhari' marfu', baca masa marfu' di ketika tunyi nasab dan jazam alamat rafa' dhammah. Pakon dhammah ka najis fi'il mudhari' akhé. Hukum fi'il mudhari' akhé rafa' dhammah nasab fathah jazam sukun. Buet jih rafa' fa'il, dhamir alam jok fa'il teukeudi jih huwa. Jumlah fi'il beserta fa'il ba mahé rafa' jok khabar inna. Bi huruf jar bina di kisrah na i'rab di huruf. Rasyi dipeujak mat jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Mudhaf rasyil ma'i mudhaf ilaih, mudhaf ilaih majrur mudhaf mat jar kisrah, pakon kisrah jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa' dhammah sabtah jar kasrah. Alai huruf jar bina di sukun na i'rab di huruf. Hi dhamir bina di kisrah ba mahé jar majrur ngon alam. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Teungku, lé Teungku Saleh ulôn peugah bak pasal nyoe Teungku teuntang tiep-tiep benda nyang jai. Tiep-tiep benda nyang jai Teungku nyang jiteubiet daripada dua boh jalan Teungku, apabila jiteubiet daripada dua boh jalan, peu kheueh ié atawa ék, nyan Teungku meunajih. Keucuali nyang hana meunajih Teungku ié mani, ié mani. Apabila mani jiteubiet daripada dua boh jalan, nyan ié mani nyan hana meunajih, jih suci. Tapi ureuëng nyang meumani nyan wajéb manoe. Dan bermula rhah sekalian ié dan ék, itu wajéb ianya rhah. Apabila lé sidroe ureuëng teubiet ié dan ék daripada dua boh jalan nyan, nyan lé ureuëng nyan akan payah wajéb rhah. Peu kheueh na teubiet bak daripada dua boh jalan nyan, ié dan ék, nyan wajéb rhah. Keucuali nyang hana wajéb rhah bagi ié aneuk sabi, aneuk sabi ntah aneuk sabi nyang agam. Jadi Teungku, bagi ié aneuk sabi nyang agam nyan hana wajéb rhah. Sabi ntah sabi alati-lati nyang hana dimakan ianya lati akan peue dimakan, akan makanan. Jadi Teungku, ié sabi nyang hana jipajoh rhah peue lam jih, barô hana jipajoh bu. Cuma nyang na jieb barô ié su. Nyan bagi aneuk sabi nyan, ié aneuk sabi nyan hana wajéb rhah. Fa innahu, maka bahwa sungguhnya ié sabi itu suci ianya ié sabi, bangan peue meusti dengan ié, dengan peucék ié. Di ho teuma peucék ié di ateueh nyan ié sabi. Jadi Teungku, ié sabi nyan Teungku suci jih. Ha. Ngon peue deungon suci? Deungon tapeucék ié. Berarti ié sabi nyoe Teungku meumada deungon peucék ié mantong Teungku. Tapeucék ié di ateueh jih nyan ka meumada. Ka siap Teungku Zulfi. Insya Allah siap. Penonton, mana tepuk tangannya? Deungoe beugöt-göt, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Kullu ma'in kharaja minas sabilaini najisun. Kullu. Di sinan saat nyoe ka lheueh neuikrab lé raneuk, yaitu keu mubtada. Kiban takrif mubtada? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ismu marfu'u ayanil awamil lafziyati. Bermula yang mubtada itu saboh isim yang marfu' yang sunyi daripada amil lafzi. Mubtada saboh isim marfu'. Jadi bak kullu nyan peue isim jeuet nyan? Isim mutasyaghilah. Isim mutasyaghilah. Nah, jadi bak kullu isim mutasyaghilah. Syarat daripada mubtada berarti jih beuisim lé salah saboh jih. Peu kheueh setiap nyang nama jih isim jeuet rhot keu mubtada? Gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe. Salah saboh jih? Sama makrifah. Kon, kon. Hana rhot, bèk lé makrifah. Nama jih isim. Apakah setiap nyang nama jih isim jeuet rhot keu mubtada? Jeuet. Jeuet. Apakah itu isim dhamir, isim isyarah, berarti jeuet rhot keu mubtada. Jeuet. Kemudian tacok ilèe saboh bak isim dhamir. Karena saat nyoe neupeugah setiap isim jeuet rhot keu mubtada, termasuk isim dhamir. Jadi di dalam isim dhamir nyan na teubagi-bagi, ya. Nah. Peu kheueh setiap isim dhamir jeuet rhot keu mubtada? Na muphom? Nyang lôn tanyong, Peue kheueh setiap isim damir jeuet rhot keu mubtada? Jawaban anda antara boleh dan tidak. Mengaji. Ha, kena watèe tanyoe di. Jadi, Teungku Zulfi, saat nyoe neupeugah mubtada saboh isim. Kemudian, nyang keuneuk lôn tanyong lom, daripada mubtada nyan na padum boh neubagi mubtada? Mubtada padum boh neubagi? Mubtada na bagi lhèe. Geubagi lhèe. Peue-peue? Oh, kon hana jadi. Penonton bi seumangat ilèe.